Hana keuneuk na, hana keuneuk na peujuangan Aceh, hana keuneuk na keu bansa keuh. Nyoe ka toe-toe pilkada ka kajak meuakrab-akrab droe keuh deungon rakyat, deungon bansa Aceh, deungon fakir miskin, kunjungi nyoe, kunjungi jéh lam pap ma keuh. Nyang buet nyang ka bilang al-haq, maté mama keuh han ka jeuet. Ladôm pujoe-pujoe droe, meutoh droe kutreb that bak dayah, meutoh droe kupanyang iéleumé, meutoh droe ureuëng mat gunci syeuruga. Droe keuh hai ka pike. Peue ka pike keu ureuëng ramé? Keuluwarga droe keuh ka beureh that. Ci pike na siat. Pap ma keuh, aku teumeunak lagée nyoe ka peugah teuk lakée, ka peugah ku koar-koar nyoe, padahai demi koar kureueng droeneuh. Kulawan peunyakét peureté biek-biek hana meutanggong jaweueb dum kai nanggroe Aceh. Haram jadah keuh. Karab wabah kireuh pih watée taeu na hana sisuai lé umu mantong dijak peujuang peukuamai partai. Na nyang peuwajéb lom berpolitik. Padahai iéleumé dum ka dipahami, dipelajari lé binatang-binatang nyan jinoe. Nyang huköm Po teu Allah reuloh laju. Gadoh bangga-bangga droe Aswaja. Nyan cok teurimong Aswaja, yue bimbing bansa mulia siat, yue terapkan siat syariat Islam nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Bék jak bangga-banggakan droe, bék peugah-peugah droe ulama. Bék peugah-peugah droe Aswaja. Ya, Aswaja beutôi. Aswaja asli warisan Jawa. Nyang keunyan gata-gata nyoe hai lempap nyang ka tapeujuang partai saat nyoe. Hah? Ka tameukiblat keudeh u Jakarta peue? Hah? Peue ka meukiblat keudeh u Jakarta, hah? Nyang peunutoh nèk keu awak kah, hah? Pukoma keuh. Kiban, peue na jeulaih? Lagèe bui nyang ka dipeulaku di nanggroe Aceh. Hana yum bansa mubacut, hana yum peujuangan Aceh mubacut sama sekali. Bak awak kah, ka tem jak gantoe inoe peujuangan demi deungon partai awak kah, deungon keulompok awak kah. Ka jak ba teuk nan peujuangan. Ampam ma keuh ka tipèe bansa Aceh kèe lé awak kah. Piôh lé Teungku meutuah. Hana suah jak mita-mita rida keudeh u tenda. Hana suah jak mita rida bak-bak pageue rhot. Bak-bak pageue rhot keudeh jak mita rida. Hana suah jak bak makam aulia Allah. Hana geupujuang partai. Nyoe lempap-lempap haram jadah adum ka lahé. Ka bangga-banggakan droe geuh ulama. Bangga-banggakan droe geuh habaib. Bangga-banggakan droe said. Bangga-banggakan droe keuturonan. Meunyoe tacék keuturonan keuh, keuturonan Iblih keuh keudang. Meuah rasa bacut. Emang hana peureulèe tapeuleumbut droe deungon kaplat-kaplat meuseureuba nyan dum, deungon kaplat-kaplat mija krông nyan dum. Hana peureulèe tajak peunyakni-nyakni droe teuh ngon pancuri-pancuri tujoh dum. Nyoe barokon peugah keu ureueng meudasi, korupsi. Inoe kon. Teuduek awak meudasi, diék awak meupeci. Rencana jak tipèe bansa mulia lewat partai. Ba teuk nan agama. Hah? Tiek teuk hadis meusikrek dua krek. Nyoe hai. Lagèe pukoi ma nyang ka beuengkai peulaku inong Aceh. Mandum boh partai nyan ata Yahudi. Ata kafé peugöt nyan partai nyan. Keupeue tajak ikot lé geutanyoe meunyoe geutanyoe na utak, meunyoe geutanyoe na ureueng umat Islam? Pakon hana peusaboh até? Keupeue nyang tajak peucre-bre bansa mulia inoe? Masa Rasulullah mantong geupeusapat umat geuh, pakon masa kaum jahiliyah lawét nyoe? Demi keu partai, ditem jak peucre-bre umat Islam di nanggroe Aceh. Na meu-Yahudi ya kai di. Bèk watèe tapeugah lam pap ma keuh peugah salah kèe. Kiban inoe nyang ka dipeucre-bre umat Islam di nanggroe Aceh demi keu partai awaknyan, demi keu kanot bu awaknyan. Soe na seumiké inoe keu peujuangan Aceh? Hana lé. Nyang na seumiké inoe meukongkong, meukongkong partai, meujai-jai suara inoe saat nyoe. Masa jameun geutanyoe nyoe manyak-manyak. Ka nyoe, tajak meununtut ileumèe taseutôt gurèe ka nyoe. Tamita ulama nak jeuet tameurôh ileumèe ka nyoe. Tapi saat nyoe neukalon. Neukalon masa pilkada nyoe. Inoe ka ulama teujun lapangan jak seutôt rakyat untuk jak mita suara. Nyoe keuh nyoe donya ka akhé. Ramé ulama-ulama jahé nyang peukong peureté keuleudèe. Tapeugah hana tapeugah, padahai ka nyata nyang tapeugah nyan. Nyang seusunggoh jih peue Allah ka geucok martabat dan maruah para ulama-ulama lawét nyoe. Hai dari gelar ulama mencalonkan diri keu sibagoe umara, na maruah, na martabat. Bèk watèe kupeugah, neupeugah kèe salah. Neupeugah kèe salah jép ubat, neupeugah kèe mabök, mumang ini itulah. Hana masalah. Lagèe bui nyang ka neupeulaku di nanggroe Aceh, hana neuboh yum, hana neuniet na peujuangan Aceh kamoe meubacut. Hana neuboh yum keu nyawöng bansa neuh hai binatang. Peue awak kah asèe-asèe haram jadah, hai bijèh PKI. Peue awak kah watèe masa konflik peue dipeuseulamat lé peureuté-peureuté BKA peue? Hah? Binatang, jai that ulama nyang dipeuseulamat watèe BKO, watèe masa konflik prang di Aceh. Jai that ulama. Ulama burông tujoh, jai that di nanggroe Aceh. Maka seulamat antek-antek nyan dum jinoe. Hana dipoh. Lheueh inoe nyang meulawan-lawan Indonesia, nyang meulawan-lawan peunjajah nyan mandum dipoh. Hai, bèk neupap ma neuh. Ulama Aceh na padum-padum droe dipoh, teumasok ulama lôn, wali lôn nyang peurtama dipoh di nanggroe Aceh nyan. Na kateupeue lam pukoe ma keuh. Hai ulama lempap, ulama haram jadah, ulama su, ulama nyang peujuang partai, hai binatang. Ikèe wali ku dipoh, ulama laweueng Teungku Syafi'i bin Amin. Beuh, dikoh boh. Nyan ulama phôn nyang dipoh di nanggroe Aceh. Óh lheueh nyan barô diacok Teungku Ahmad Dewi, óh lheueh nyan nyang keulhèe barô diacok Teungku Bantakiah. Soe na peutanggong jaweueb? Dan na lom-lom laén ulama-ulama nyang dipoh. Na nyang peutanggong jaweueb? Hana sama sekali. Nyang pukoe ma keuh awak kah. Ka peujuang pukoe ma keuh saat nyoe. Kon ka peujuang agama Allah, binatang. Na jeulaih lam pukoe ma keuh? Hah? Hana jeulaih ka kirém intel keunoe bak kèe. Aneuk bajeueng awak kah ka peujuang partai. Ie boh sinoe geuronyoe keubah. Ie boh pang tibang nyang ka dikeubah di nanggroe Aceh. Jai that ie boh pang tibang di nanggroe Aceh. Meunyoe asli darah Aceh, meunyoe na pih 35% nyang asli darah Aceh. Atau 40%. Leubeh bak nyan hana lé. Jai that bijéh-bijéh tamong di nanggroe Aceh. Maka jih jeuet keu Aceh hana geubi riza lé Allah pakon. Nawaitu hana göt. Nawaitu hana gleh. Itikeuet brok. Nyan mandum na dasar pakon Allah han geurizakan lom Aceh, dikarenakan peumimpin nyang adé gohlom lahé. Maka jih Aceh nyan gohlom geubi meurdehka. Peue kateupeue lé gata-gata nyoe bacut? Peugah haba nyoe, peugah haba jéh. Nyoe gadôh neumeudoa keu Palestin. Hai lempap, lempap, peuglah Aceh ilèe. Glah Aceh, insya Allah Palestin glah jua. Glah cit daripada kafé laknatillah Israel nyan. Aceh ilèe peuglah. Cok Aceh ilèe, tuntaskan Aceh ilèe, baru insya Allah geupeuglah Palestin dari Israel laknatillah. Karena meugantung. Hai binatang, meusambong, meusambong taloe pusat geutanyoe Aceh deungon Palestin. Na kateupeue binatang? Bèk kapeugah-peugah droe keu Islam. Ha? Meunyoe jak jihad hana meucéh jak u Palestin. Idéh nanggroe Aceh ladang jihad. Nyang ka lahé nanggroe Aceh. Hana peue neujak bila Palestin nyan, meunyoe Aceh gohlom lheueh, bèk neujak meulumpoe. Peulheueh Aceh ilèe. Cok Aceh ilèe keudroe teuh supaya Palestin juga lepas daripada Israel laknatillah. Karena beuna teupeue lé ureueng droeneuh, nyan Palestin ngon geutanyoe Aceh meunoe, meunoe. Hana teupeue. Hah, neujak beuet, neumeurunoe huköm, neumeurunoe seujarah nak neuteupeue. Han glah, Palestin nyan han glah. Han lheueh daripada Israel laknatillah. Meunan cit, meunyoe Aceh gohlom lepas daripada peunjajah kolonis Jawa Belanda, bèk neujak meulumpoe Palestin nyan leupah. Lheueh. Nyan neumat suara lôn, neumat su lôn nyoe. Ureueng hana jiteupeue, pakon jeuet keu Palestin seukian ploh thon ka. Seukian ploh thon nyang ka konflik di Palestin nyan, meunan cit Aceh. Apabila Aceh merdeka, pisah dari penjajah serdadu kolonis Jawa Belanda, maka Palestin juga akan lepas dari kafir laknatillah Israel nyan. Na neuteupeue? Halo? Peue na muphom? Hah, na muphom? Kadang hana muphom gata-gata nyoe. Gata-gata nyoe nyang muphom tu dak peukong peunjajah. Nyan nyang na muphom. Nyang seujarah mutlak teuh hana tateupeue soe jaga Aceh nyan. Nyang seusunggoh jih, na neuteupeue soe jaga Aceh nyan. Kon Pak jaga Aceh nyan, kon jeuneural. Na neuteupeue? Hah? Na neuteupeue boh na? Hah? Hana? Nyang hana neuteupeue neumeurunoe seujarah, syedara meutuwah. Supaya Aceh nyan nak neuteupeue. Aceh nyan dimbak mata Rasulullah deuh meucahaya. Nyan keunyan Al-Asyi, Aceh. Nampak? Bèk watèe tapeugah hana muphom ureueng droeneuh. Nyan teupeu teumeunak kèe. Ikèe gohlom pernah kupeuseusat bansa mulia, gohlom pernah kupeuhanco generasi Aceh di nanggroe Aceh. Tapi lempap-lempap lawét nyoe, nyang meungaku droe geuh teungku, nyang meungaku droe geuh ulama, nyang meungaku droe geuh nyoe, inilah itulah. Cuba jak kalon, pareksa dia. Mandum inoe syariat Islam ka abéh meuleupaskan diri. WH keudroe, MPU keudroe, MUI keudroe di, NU keudroe di. Hana lé soe seumiké syariat Islam di nanggroe Aceh. Inoe gadoh peusalah PJ, salah PJ, salah peumeurintah. Nyang peuék peumeurintah lam pukoe amai, ié boh Aceh. Nyang peuteun peumeurintah pih, ié boh Aceh. Ci neucuba bayangkan, na utak. Utak hana, lôn tusoe mandum soe nyang peuék PJ nyan. Dan lôn tusoe mandum soe nyang peuteun PJ nyan. Dan lôn tusoe soe nyang meungadu domba ateueh PJ nyan. Nyoe kon beumakna lôn sokong PJ, nyan kon biek geutanyoe, ié boh gob. Kon ié boh Aceh. Dan kon beumakna ban ka lôn peugah meunan ka lôn jak bila PJ nyan hana deungon buah. Tapi bèk salah-salah jeuet bat. Nyang peuék ureueng droe teuh, nyang peuteun ureueng droe teuh. Nyang adu domba pih ureueng droe teuh. Ha, karena peunyakét-peunyakét adu domba nyan jai that di nanggroe Aceh. Peureuté biek-biek sinoe uroe nyoe. Ié boh Pang Tibang. Jai ka lahé di nanggroe Aceh. Maka hana sadar di saat nyoe peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Syariat Islam seusunggoh jih hanya keu merek sagai. Hana lé inoe nyang meucegah keumungkaran dan keuzaliman, hana lé sama sekali, syedara meutuah. Hana peue neujak meulumpoe Islam nyan akan tegak di nanggroe Aceh. Hana peue neujak meulumpoe. Dan hana peue neujak meulumpoe meunyoe Aceh nyan gohlom glah daripada serdadu peunjajah Jawa Beulanda, Palestin, haleuh. Haleupas, syedara meutuah. Nyan beuneupatéh haba lôn. Karena koneksi geutanyoe taloe, taloe pusat mantong meusambong di geutanyoe deungon Palestin nyan. Hana teupeue. Ah, inoe tajak harab bak peureuté keuleudai-keuleudai meuseuba nyan pun peuke pun bila agama. Nyan ureueng peubloe agama. Peureuté asèe-asèe koh taloe hunta Nabi. Nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Hana lé dipeuduli. Keu peujuangan Aceh, keu seujarah Aceh hana lé dipeuduli. Peureuté asèe-asèe meuseuba nyang ka dipeujuang partai. Neukalon mantong jinoe, na pernah salah sidroe mengungkapkan seujarah-seujarah nyang awai? Hah? Nyan bak ulama-ulama, ulama-ulama Tastafi. Nyang seubeutôi jih nyan nek-nek ulama Tastafi nyan. Hah? Ulama sufi nyang peusyahadat nek awaknyan. Nyan nek-nek awaknyan, nek-nek geupak teugom, peudong-peudong partai, nyang ka sok-sok malem dum. Hah? Nyan ulama sufi nyang seusunggoh jih, nyang peusyahadat nek tu awaknyan, kon setakat awaknyan. Ka awaknyan lempap mah. Jinoe tanyoe na tingak dih, hana tingak lé. Maka jih seujarah geutanyoe Aceh dikeuneuk jak hapuskan. Maka jih diba fitnah ateueh ulama-ulama sufi. Dipeureuté ulama-ulama Tastafi lawét nyoe. Peureuté ulama karismatik. Hah? Na ulama karismatik nyang ka membawa fitnah ateueh ulama sufi. Hana jiteupeue droe nyang karismatik, gereja pih na karismatik. Na utak, bak seumiké. Ka pakèk kata-kata singkat, aswaja lah, karismatik lah. Aléh peue hom lempap ma geudu. Aléh peue karismatik hom. Peue karismatik, karismatik ma keuh. Hah? Koi ma keuh hom ka telepon. Telepon keu peukah. Boh nan karismatik. Halah, hai limpab hai. Apa tapeutunyok parang salib? Parang salib karismatik, gereja karismatik. Yue gata geudeh nan na. Nan lagèe peureuseh nan Abu Juhai ka pakèk. Ka teupeue arti tan, ka teupeue makna tan. Meutoh droe kureueng panyang ileumèe, ka teupeue hadis, ka teupeue hukôm, ka teupeue ayat. Balek-balek laju ayat. Putie-putie laju hadis. Hai Teungku, oh Teungku lempap dum. Sigohlom gata-gata nyoe tiek hadis dan ayat, awai that Rasulullah. Ka lheueh geusampaikan lewat hadis, ka lheueh geusampaikan lewat ayat, hana meucéh buet awak kah nyoe hai lempap. Hana meucéh, awai that imum-imum laén nyang ka lheueh geusampaikan hadis beserta ayat. Inoe ka balek-balek ayat lé awak kah. Nyang peugah droe ureueng meuiman lam pukoe ma teuh. Hah? Trok bak hadis vaksin inoe na. Peue hana lam doa seumbahyang? Inna sholati wa nusuki. Hah? Hana. Hana, hana lam doa seumbahyang nyan peue? Hah? Jadi pakon ka puyoe droe deungon corona sehingga kajak peuteubiet hadis-hadis palsu di awak kah? Hah? Alah, geupak teugom keuh. Teunyak tipèe umat Islam lé awak kah. Ka seumbahyang na siuroe simalam limong boh watèe, tapi hana kateupeue peue arti, peue makna dalam doa seumbahyang nyan. Hah? Peue na muphom? Na muphom inna sholati wa nusuki, ya? Na muphom? Hah? Jadi keupeue cit nyang ka meutuhan deungon corona binatang? Ka plat paléh keuh lom. Na peue wajéb lom. Nyang ka preh nyan, reaksi vaksin nyan preh. Preh masa dua lhèe thôn treuk. Han geger utak saboh-saboh nyang ka teurimong vaksin na. Na nyang ba iklan lom. Ba iklan vaksin. Padahai nyan ata kafé peugöt. Memang darah bui dipasoe. Hana mustahak geutanyoe. Hai. Oi. Oi. Halo. Halo. Peue geutanyoe na teuancam? Na teuancam udép nanggroe Aceh? Hah? Sehingga tajak peugah mustahak inoe. Inilah, itulah. Hah? Harus tajak vaksin lé geutanyoe. Utak pakèk bacut. Nyan ban ka bala laknat Allah bih hana sadar keu mantong. Mantong ka peubangga-bangga droe keuh ateueh panggong sandiwara nyan. Mantong ka peubangga-bangga droe geuh kajak sambong geuntot peunjajah Jawa Beulanda nyan. Hana utak. Hana inseuh até geumeubacut. Hana etika. Ka tem peulikot peujuangan Aceh. Ka tem hapuskan seujarah Aceh. Binatang. Ka jeuet meunan, beuh. Payah that, payah that peugah haba. Thor gurgum. Nyoe hai. Lagèe sang watèe tapeugah nyan keu ma geutanyoe. Padahai nyang sesungguh jih neuteupeue ureueng droeneuh nyoe lé. Neuteupeue teuma hana jeuet lawan kiban nyang ka beujat buet jih nyang ka jipeulaku ateueh bansa Aceh. Dari damé MoU sehingga ka peuduboh periode ka. Hah? Nyoe 2014 nyoe. Tanggai 14 nyoe. Ka menjalankan peuet boh periode. Pajan han keuneuk jak tuntas inoe butir-butir damai MoU hai limpap? Hah? Padum droe nyang tanda tangan butir damai MoU nyan? Limong droe. Nyoe. Mandum lôn tusoe nan. Lôn tusoe nan keu awak kah nyang ka lheueh katanda tangan damai MoU Helsinki nyan. Hah? Lôn tusoe nan keu mandum. Lagèe bui ka peulaku nanggroe Aceh. Hana niet na meubacut, hana yum lé nyawöng bansa mulia meubacut. Sigoe teuk syedara meutuah lakèe meu'ah bri dak beuh. Mungken na rasa sa nyoe su lôn, ya. Memang harus talawan peureuté sibeujat dum. Di nanggroe Aceh hana peureulèe tapeugah haba meu'ani dan hana peureulèe tapeugah haba beuleumah leumbut deungon awaknyan. Kareuna awaknyan bagian daripada ureueng musyrik. Na jeulaih? Peureuté si murtaddin dum di nanggroe Aceh ka lahé. Nyang ka jipeujuang ma dih. Si murtaddin dum di nanggroe Aceh, si munafék dum di nanggroe Aceh, bahkan si musyrikin pih dum di nanggroe Aceh nyang ka lahé. Keupeue tajak buka jihad? Keupeue nyang harus neujak u Palestin neujak meujihad? Di nanggroe Aceh ladang jihad dum. Peureuté si kaplat mi jakrong dum nyang ka jibalek peubloe-peubloe agama di nanggroe Aceh.